Гәдоуҭа араион аҟны иҟоу аиҭакрақәа ауаҩы иаҳа илаԥш иҵашәоит ақалақь агәаҿы. Уи ахаҿра ашьаҭанкыла аҽеиҭанакит. Акыр шықәса араион ауаажәлар, еиҳарак аибашьраҿы иҭахаз арҭ рхацәа ргәы змырҭынчуаз Сергеи Дбар ихьӡ зху амузеи аргылара хыркәшоуп. Уи аартын мызқәак раԥхьа. Уажәы уи акәша-мыкәша арԥшӡаратәи ариаҵәаратәи усурақәа цоит. Ақалақь Гәылсу Ӡиӡариа ихьӡ зху афырхацәеи рымҩадуқәа рҿықәқәа рԥшӡаны иҟаҵоуп. Урҭ ирықәыртәоуп акаҭран. Амҩақәа рыҩбагьы рывараҿ ишьҭаҵоуп аӡымҩангагатәи аӡсырцарҭақәеи цәаҳәа ҿыцқәа. Гәахәарала иазгәаҭатәуп Ӡиӡариа имҩаду аҿықәқәа рҟны Европа иааидкыланы адунеи аҟны ҳаҭыр зқәу ахьаҵлақәа ахьеиҭаҳау. Агәыӷра ыҟан иаарласны акаҭран ықәҵахоит ҳәа адәыӷба анҵәасырҭа аҟнытә амшын аныҟәарахь уназго Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩа. Уажәы уи иавсуа аӡымҩангагеи аӡсырцарҭақәеи рыҟаҵара ахыркәшарахь инеит. Амш алшара ҟанаҵар, иаарласны уигьы акаҭран ықәҵахоит. Амҩақәа рҭагылазаашьа аиӷьтәреи ауааԥсыра ӡылала реиқәыршәареи азы иҟаҵоу маҷым ақыҭақәа рҟынгьы. Иахьа аусурақәа цоит Дәрыԥшь ақыҭан. Араҟа игылоу ахадара ахыбра архитектуратә ҵакы змоу аргыламҭақәа иреиуоуп. Уи иргылеижьҭеи кыр шҵуагьы аремонт усурак азуӡамызт. Уажәы араҟа мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа цоит ахыбра иагу-иабзоу аҟаҵараз. Иазгәаҭатәуп урҭ зегьы шымҩаԥысуа араион абиуџьет ахарџьала. Абри иргылеижьҭеи аремонт ҳәа егьҟаҵаӡамызт. Абыржәы ҳарҭ администрациа араион аҟынтәи ацхыраара ҳауит, абри ахыбра аганахьала, абри сынтәа ашықәс ҿыц ҳҭалаанӡа ихыбны имазеины иҟаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Рызегь ҟаҵаны иҟоуп, амш хәыҷык иҳанаҭом, аха убри иахьа уажәраанӡа ҳаззыԥшыз иаракәын, ақәа кылсон, аха уажәшьҭа рызегь маншәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит, абри иаарласны иҟаҵаны ихыбны иҳалгоит ҳәа абас гәыӷра ҳамоуп. Араионтә еизара адепутат ақыҭа аҟны иҟаҵоу, ԥхьаҟа имҩаԥыргараны иҟоу аусурақәагь дырзааҭгылт. Абри ашықәс азыҳәан иҟаҵоу 2.5 километр инаркны аӡымҩангагақәа иахьатәи аамҭа азыҳәан ақыҭаҿы атрубақәа аахәаны ауаа ирыҭоуп. Егьыс ҳамҩақәа аԥара зылхны иҟоуп, сынтәа амш иҳанаҭар, убригьы ашықәс ҿыц ҳҭалаанӡа убригьы амҩақәа ҳрылгап ҳәа сгәы иаанагоит. Адунеи зегьы иҟны еиԥш, Гәдоуҭаагьы ашықәс ҿыц аҽазыҟаҵара иаҿуп. Араион аԥсаӡ хада ахьдыргыло апарк аҟны инарҭбааны ауааԥсыра рацәа абраҟа аныҳәа аԥылара рылшарц, зхаҭабзиара ҳараку аплитка ақәҵара хыркәшахоит абарҭ амшқәа рзы. Ақәыргылара напы аркуп сынтәа ҿыцны Урыстәылантә иааго аԥсаӡ. Уи аура уаанӡатәи аасҭа акыр еиҳауп. Ажәакала, араион ауааԥсыра ҳазҭоу ашықәс наскьаго, иааиуа еиҳау ргәыӷрақәа адырҳәалоит. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.